Nag-alokar ng 17 million pesos ang local government unit kan Legazpi City na pinamamayuhan ni Mayor Pido Garbin Jr. para sa Palarong Bicol 2025. Inian maugmang pigheras ni Francisco Dexter Sison, Regional Sports Director kan Department of Education Bicol sa first regional press conference kan ahensya kaining Miyerkules, Pebrero 12. Sigun kay Sison, dai na kaipuhan na gamiton kan sa indang ahensya ang Special Education Fund o SEF para sa mga siring na aktibidad. Huli tadakulang katabangan na ang pondong ipigtagama kan LGU Legazpi. Digdi naman daan ninda kukuwaon ng gabos na gastos para sa mga kaipuhan sa nasabing aktibidad. Ang good side lang po kasi although pinasok namin yan sa LSB, ang good side lang, ang local government of Legazpi City hindi siya i-charge sa SEF. Kasi pag i-charge siya sa SEF, affected yung other services ng DepEd Legazpi. Sa Marso 22, gigibuhon ng Palarong Bicol kung saan ang syudad ni Legazpi ang magiging host kan aktibidad. Sigun kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, magagamit pa ninda sa ibang mga bagay ang SEF huli sa inisyatibong inikan LGU Legazpi. Ang LGU Legazpi City nag-allocate ng big amount para sa hosting kay Palarong Bicol. Ngayon po ng counterpart na fund ang DepEd. Itatagama naman ang pondong ini para sa mga kagamitan na pinakakaipuhan sa aktibidad. Matagama man in pondo para sa venue preparations, pagkaon kan delegates asin iba pa. Madurar ang Palarong Bicol sundo sa Marso 29. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.